Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, cov kuv hlub thiab hmov tshua sawv daws. Hnub no ces kuv los txog rau ntawm lub teb chaws Tiaj Suab Puam roob Av Qhuav uas zoo nkauj ntawm no, muaj lub npe hu hais tias Arizona, nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no na. Lub teb chaws no ces yeej roob hav daj rhuv liab ploog li no xwb. Nws kuj muaj nws qhov zoo thiab vim hais tias tsis muaj ib yam dab tsi ntis koj li, koj tuaj yeem pom tau deb kawg nkaus rau pob tim tej no li na. Ces muaj ib co ntoo txawv txawv zoo li no, cov ntoo tog tog tw zoo nkaus li ntiv tes. Tej thaum nws kuj tuaj ob tug rau ob sab ces zoo nkaus li tus pab kawm yog dab tsi. Yog ces kuv los nres rau tim kev tim no ces kuv los thaij duab nrog tsob ntoo txawv txawv no na. Ces nyob kiag rau ntawm kuv ib sab ntawm no ces muaj ib tsob ntoo txawv txawv rog es muaj muaj pos zoo nkauj kawg nkaus nyob no na. Kuv thaij rau peb saib, ib pliag kuv mam li thaij ib daim duab nrog kuv tus kheej rau tsob ntoo no. Nws siab siab no rau pob saud na, nws zoo nkauj kawg li os. Koj txhob lam thuam na, nws muaj nws qhov zoo zoo nkauj thiab. Ib tug me puv puv mas muaj muaj pos mas zoo nkauj kawg li. Yog, ces kuv thaij kuv rau peb saib na. Ces kuv pov kiag seb zoo li cas na. Kuv pov kiag seb nws zoo li cas. Saib tawm ze tau zog seb. Ub, cov pos no mas ntse kawg kiag lawm, cov pos no. Ntoo no zoo nkauj kawg li, cov me ntoo rau pom rau koj li. Pos li pos xwb na, pos ntau npaum no na. Ub, ntse, koj tsis ua tib zoo cev paj mas chob tes lawm. Siab siab pog saud yom. Thaij kuv tus kheej me ntsis me ntsis rau nej saib tso na. Kuv ces tseem yog tus ntawm no kiag ntag, zoo li no ntag na. Es kuv los thaij duab rau peb saib li no xwb, mam sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg sawv daws.